Hola, buenos días. Vamos a recitar poesías empoderantes porque hace un par de días fue 25 de noviembre, Día contra la Violencia a la Mujer, de violencia de género, contra la violencia de género, y aquí en el Parque de Orriols vamos a recitar unas poesías. Empezamos con Sonia. Autora Shirley Campbell. Me niego rotundamente a negar mi voz, mi sangre y mi piel. Y me niego rotundamente a dejar de ser yo, a dejar de sentirme bien. Cuando miro mi rostro en el espejo, con mi boca rotundamente grande, y mi nariz rotundamente ancha, y mis dientes rotundamente blancos, y mi piel valientemente negra. Y me niego categóricamente a dejar de hablar mi lengua, mi acento y mi historia. Y me niego absolutamente a ser de los que se callan, de los que temen, de los que lloran, porque me acepto rotundamente libre, rotundamente negra y rotundamente hermosa. Asunción Escriche va a leer otra poesía. En estira champurcio. No quiero saber nada, no quiero saber nada, ni de esa luz incierta, que retrocede vaga, ni de esa nube limpia, con persiles de cuentos, tampoco de mongolia, y quizá un perfume, con su nieve insistente, no saber, no soñar, pero inventarlo todo. Pilar Lázaro. Ernestina de Champollion, carta al vacío. Es escribir a alguien o lanzarse al silencio, a nadar en el oscuro, a encender una llama, aunque ahoguen las vidas. Carta a lo que no existe. Haz buzones alados y se disparan solos. Un correo sin pistas ni trayecto seguro. Eludir el camino que todos conocemos. Seguir hacia adelante, ruta de los que intentan lo que nunca pensaron y se sienten felices, porque hay algo distinto, porque se desvanece, de pronto lo que sobra y no existe el vacío, si queremos colmarlo. Alba Candel. Gioconda Belli. Y Dios me hizo mujer, de pelo largo, ojos, nariz y boca de mujer, con curvas y pliegues y suaves hondonadas, y me cavó por dentro. Me hizo un taller de seres humanos. Tejió delicadamente mis nervios y balanceó con cuidado el número de mis hormonas. Compuso mi sangre y me inyectó con ella para que irrigara todo mi cuerpo. Nacieron así las ideas, los sueños, el instinto. Todo lo que creó suavemente a martillazos de soplidos y taladrazos de amor. Las mil y unas cosas que me hacen mujer todos los días, por las que me levanto orgullosa todas las mañanas y bendigo mi sexo. Carmen Bielsa. Begoña Abad, cociendo arroz. En este momento, en el silencio de mi cocina, mientras vigilo el arroz que cuece y escucho gotear un grifo imperfecto, pienso en las mujeres tejanas que se cuelgan un fusil a la espalda para adentrarse en la selva, o en las que se cuelgan el hijo y caminan horas en busca del agua, o en las que se desvisten en un cuarto triste para venderse. Las desterradas hijas de Eva del imperfecto mundo que gotea. María Jesús Soria. Poema de Amparo Arce. Ayer visité al doctor, pues tenía una dolencia, y al reconocerme dijo, con una gran experiencia, señora, yo no puedo, ni hoy hay nadie que pueda mantener al ser humano en la juventud eterna. Esto es lo que usted tiene, muchos años ya, señora, ya pasó su juventud, viva de sus experiencias. ¿De mi experiencia, doctor? ¿Quiere usted que viva yo? Mi experiencia y mis recuerdos son de hambre y represión, de silencios obligados, de sexualidad callada, de juventud oprimida, de escuchar, calla, calla. ¿Y quiere usted, doctor, que viva de mi experiencia? Recéteme lo que quiera, engáñeme por favor, y al hacerme la receta, no me diga que no hay ciencia que cure de mis dolencias, y dígame que estoy joven, aunque yo ni me lo crea. Mercedes Almerge. Esa era la mía.
escrito en una tarde aburrida, de Amparo Arce. Espero, yo no sé qué, busco, pero ¿qué es? Me falta algo y no sé. Por favor, ayúdenme. Siento angustia en mi pecho, tengo soledad en el alma. Me oprime un gran silencio, miedo siento en mis entrañas. Nadie me toma en sus brazos, nadie acaricia mi pelo, nadie me besa en los labios, nadie me dice te quiero. Respiro y por eso sé que vivo y no estoy muerta. Más respirar no es suficiente para sentirme despierta. Si un día apareciera el hombre con el que sueño, mi vida sería bella y yo nacería de nuevo. Fina Villena. Gritos, escrito por Amparo Arce. Yo quiero gritar al mundo que he nacido y vivo yo. Quiero cantar a la luna y que me escuche el sol. Quiero que el viento lleve al mundo mi canción. Quiero besar a los niños y alegrar a los ancianos. Quiero cantar al amor, que se enteren los humanos, que ha sido por amor que en este mundo estamos. Quiero gritar ¡basta! A los hombres que maltratan, basta a los hombres que hacen guerra, basta a los animales que matan, basta a los que queman los montes, basta a quien desvían los ríos y basta a quien los peces matan. Grito, grito, basta, basta y basta, no más guerras, más amor, pero si nadie me escucha, ¿por qué tanto grito yo? Concepción Ruano. Huelga de Yoconda Belli. Quiero una huelga donde vayan todos. Una huelga de brazos, de piernas, de cabello. Una huelga nacida en cada cuerpo. Quiero una huelga de obreros, de palomas, de choferes, de flores, de técnicos, de niños, de médicos, de mujeres. Quiero una huelga grande, que hasta el amor alcance. Una huelga donde todo se detenga. El reloj, las fábricas, el pastel, los colegios, el bus, los hospitales, la carretera, los puertos. Una huelga de ojos, de manos, de besos. Una huelga donde respirar no sea permitido. Una huelga donde nazca el silencio para oír los pasos de fianzas y marchas. María Sáez. Poesía de dones de Gabriela Mistral. Yo canto lo que tú amabas. Yo canto lo que tú amabas, vida mía. Por si te acercas y escuchas, vida mía. Por si te acuerdas del mundo que viviste, al atardecer yo canto, sombra mía. Yo no quiero enmudecer, vida mía. Como si mi grito fiel me hallarais, cual señal me declara, vida mía. Soy la misma que fue tuya, vida mía. Ni lenta, ni transbordada, ni perdida. Acude al anochecer, vida mía. Ven recordando el canto, vida mía. Si la canción reconoces y aprendida, y si mi nombre recuerdas todavía. Te espero sin plazo ni tiempo. No temas noche, ni neblina, ni aguacero. Acude con sendero, sin sendero. Llámame donde tú eres, alma mía. Y marcha recto hacia mí, compañera. Muy bien. Y ahora Marina Gilabert, de la Asociación Clásicas y Modernas, nos propone una de Yoconda Belli, consejos para la mujer fuerte. Si eres una mujer fuerte, protégete de las alimañas que querrán almorzarte el corazón. Ellas usan todos los disfraces de los carnavales de la tierra. Se visten como culpas, como oportunidades, como precios que hay que pagar. Te hurgan el alma, meten el barreno de sus miradas o sus llantos, hasta lo más profundo del magma de tu esencia, no para alumbrarse con tu fuego, sino para apagar la pasión, la erudición de tus fantasías. Si eres una mujer fuerte, tienes que saber que el aire que te nutre acarrea también parásitos, moscardones, menudos insectos que buscarán alojarse en tu sangre y nutrirse de cuanto es sólido y grande en ti. No pierdes la compasión.
pero témele a cuanto conduzca a negarte la palabra, a esconder quién eres, lo que te obligue a ablandarte y te prometa un reino terrestre a cambio de la sonrisa complaciente. Si eres una mujer fuerte, prepárate para la batalla, aprende a estar sola, a dormir en la más absoluta oscuridad sin miedo, a que nadie te tire sogas cuando ruja la tormenta, a nadar contracorriente. Entrénate en los oficios de la reflexión y el intelecto. Lee, hazte el amor a ti misma, construye tu castillo, rodéalo de fosos profundos, sin olvidar anchas puertas y ventanas. Es menester que cultives enormes amistades, que quienes te rodeen y quieran sepa lo que eres, que te hagas un círculo de hogueras y enciendas en el centro de tu habitación una estufa siempre ardiente donde se mantenga el hervor de tus sueños. Si eres una mujer fuerte, protégete con historias y árboles, con recetas antiguas de cantos y encantamientos. Has de saber que eres un campo magnético hacia el que viajarán aullando clavos herrumbrados y el óxido mortal de todos los naufragios. Ampara, pero ampárate primero. Guarda las distancias, constrúyete, cuídate, atesora tu poder, defiéndelo, hazlo por ti. Te lo pido en nombre de todas nosotras. Muy bien. ¿Qué ha pasado? Ah, vale.